Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dili paspasama kinibugod kayo alugar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran dili damag wenno paspasamak. Dili sumbat dili agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong dili umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko ti husto a kalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway itinadyo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Aldaw ti Sabado, Pebrero 25, 2023, aldaw apo para iti may katalupulo ket piton nga anibersaryo ti EDSA People Power Revolution. Gagiyem keng kaamsat. Ya? So, itatangal daw, idikalman, deklarado apo baweng kini Presidente Bongbong Marcos kas non-working holiday. Ya? Ngem tatta sa anin nga holiday. Dahil apo ti epekto detoy holiday economics gagiyem keng kabsat nga no maitaon iti Sabado DJ holiday ma-move iti aldaw ti Biyernes. So addano kwa DJ aldaw met ti Domingo parang ganun din or otherwise Lunes gagiyem kabsat amo imuna nga naarami detoy I think idi tiyempo ni dating Presidente Gloria Macapagal Arroyo gagiyem kabsat. Okay? Manibo da po ti ENR Online may danong kada kayo ti sabali man na parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yo, Robert de la Cruz, iti technical control ni Maki Paulino Agustin, para iti panakaidasar dagiti damag nga mumi apo nga dati pakasiknantay amin nga sa nga pada. Agtultuloy apo ti parangkidkid daw dati maysa nga mangisursuro nga kameng ti pagpandayan lingteg wenno ti lower house. Iti panakaingato ti sweldo dagiti mangisursuro gagayem keng kamsat. So even Senator Gatchalian ada pending bill na apo iti Senado nga ngato apo detoy sweldo dagiti mangisursuro. Kabayatan na Presidente Bongbong Marcos nakikaysa apo iti pan nakalagip ti may katalupulo ket pitong anibersaryo ti EDSA People Power. Ito yung sinasabi ko kahapon na gigiyem keng kamsat. Iti sabali nga bangin may isang PNP informants nakaawat iti agarop 8 milyon a pesos nga cash reward or pabuya. Gigiyem keng kamsat. Iti sabali pa nga damag parak arestado gapo iti anti-drug operations. Kenny J. Balasyo taaw European Parliament. Parlamento apo di Europa gut-guti-guten na ti pagilyan niya Pilipinas nga agsubli iti International Criminal Court karpasana po nga immikay detoy iti Rome of Statute iti tiyempo ni dating nga Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ken kang runan nga itampuk tayo iti programa tayo Damdamag ni Berto deti natutudong tiyempo apo iti umamyana na paset ti probinsya. Dadagiti muna nakasarsarita tayo na po. Ije Banggi ni apo data apo kagawad Elmer Gimod ngem ada dati kumikum na isong hasante nga ma-interview. Gagiyem kabsat. So nagpaamyanan tayo pay di manon tayo apo di Santa Praxedes Cagayan makain naman tayo live and exclusive ti Chairman ti Committee on Agriculture ejay Santa Praxedes Cagayan gaputa para kadakwada gagiyem kabsat perwisyo dito agtultuloy at tudo iti nasaong nga lugar gagiyem kamsat idinto nga dita Banggi segong kani apo Elmer Gimod benepisyo para kadakwada agingga nga dida apitenen digitay na imula da apo iti pagtatalunan pimigsapay ti danom iti karayan dagitoy ken sabsabalipay tampok para iti maysa nga oras ngem kampanangidanon iti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration. Manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod ka kailian, padaanan ti padaglukat ti DRT Auto Restoration.
Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Bueno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Kuwati na pintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert ta DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na, Mang Robert. Kaya barado. At ag-barado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti, filter, kagigiti rugit DJ air conditioning system, kaya dakil tendency na nga ag-high blood iso na, maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka, Mang Robert. Okay, good afternoon. Apo Konsehal Hil Buenavista. Naimbag nga malim mo, sir. Sandali lang. Okay na. Okay, Apo Konsehal, naimbag nga malim mo. Thank you, ititad mo agundaway di programa tayo, Damdamag ni Berto. Tapos sir, naimbag nga malim tayo amin kan na dito na tayo ng station tayo. Okay. Okay, sir, yung sitwasyon dito at natutudo maapektaran na dati from pagudpod aging gana iti paset ti Davila Pasukin
So, kumusta? Kada kayo dita? Benepisyo ka di? Perwisyo ka di diti nabayaging nga tudo nga paspasarin nyo dita Santa Praxedes or ti Cebu Bukel nga Cagayan, apo konsehal? No, may panggapiti panagtalon, sir. Nang rona kaya ti pagpagay tayo kat medyo delikado ta kadwan na adan ti flowering stage. Dito pagay ni. So bareng lang ko mano sabing no lawas na yan no hampel lag sarting sigurado nga tati tama na matamaan di pagay mo. Okay. So possible nga itpes, agipes. Dito ti may sa kadagiti ko ano ka epekto na. Masalubungan ko na da DJ sabong DJ pagay or note dawa na. Apo konsehal. When sir, when? Dikat na sa wen nga parang perwisyo para iti biyang ti kataltalunan nyo deti tudo na dita partes ti Cagayan na apo konsehal. Well sir, talaga nga napaut dito tudo na amin nakaro. In aging gana ti Claveria, Sanchez Mira ka tagin init met. Okay. So parang haan niya hangag papada ita pagudpod Banggit together with Davila Pasukin Burgos ada parte namet nga agtudtudod ta apo konsehal. Sir, dati sa lang northernmost part ti Philippines ti antitudunan. Dati amihan yamin timang loko. Sa ti amihan. Northeast Monsoon. Okay. So apo konsehal, manong aldawen nga kasto ti paspasaren dita lugaryo dati tudo Hindi pa Domingo, sir. Domingo. Last week. Okay. So, di kita ori no handa nga matinep kasi kitak di rin mo nga pictures kita nalibig unay ti karayanen or danon de ti karayan na di kita pagtatalunan ori no saan niya malunggos, matinep, di kita mula yung apagay ita. Magkidi sir nagbabada ti karayan nangato tiyan iti taltalon. Man lang di talaga nga matinep di kita lang adayan ti low-lying areas kuno di. Okay. Dito ka diti damo nga maka-experience siya tayo iti kastoy or may considerar ka di nga paset dito yun dito ti makunkuna nga climate change hapo konsehal? Usually sir dito San Mercedes gagangay dito nga tiyempumi. Gagangay na pauti tudungem karkar na laing tatta Martsen dumano ti Martsen kasti pala nga natutudo dati kat ano na kasti kapigsana no kwan. Okay. So from December December or November namang rugrugi kay titudon so deta no ti kadasudas ti panagtalon or panagraep dita Cagayan apo konsehal. Gusto sir when. Oo. Okay, but ita talagang inyaludod na aging gana kada ti maudin nya lawas ti Pebrero ada pa ila na pigsa nga tudo. Well sir, no daduma pa ngamin no daduma late party match kada pa na pigsa nga tudo no kwan daduma. Okay. Uri no haan nya permi DJ lamiis na apo konsehal. Dita ayan nyo itagdama. Alabi sir, maabot ti 19 degrees. Okay. 21. Okay. So kas official ti ili ada ka di kita health alert manipod iti munisipyo especially kadto ubing or natataengan gapo iti deti nga sitwasyon na agtudtudo ken nalamiis apo konsehal. Adadamot sir digiti araramiden digiti masiknan nga officials kasla iti opisina ti mayor tayo orayawan ni mayor idi naminsan nga daw di madamag na kaligiti at ti opisina ti Municipal Disaster Risk Reduction Management Council. Nanabig sa titudo at pinasuspend na ti klase. Takakasi digiti ubing nga pa nagbasa. Okay. So kada gito yung daw okay met ti isiserek digiti although Sabado tatta digiti agiskwela okay na met apo konsehal. Okay sir, nakita da talaga napigsa ti tudon sa nalami is sinuspend dati klase sir tapos kasi tamat niya kaklase digiti ubig tas tamat nga 24 hours naka-duty digiti at Municipal Risk and Reduction Management Office
nga naka-alerto dalta 24/7. Okay. Awan met di kiti ano no kasto nga sitwasyon nga agnato ti danom ti karayan awan di kiti nabababa nga lugar nga posible nga abuten ti danom especially residential or pagtatalunan apo konsyal. Mat kiti sir no kastoy lang no malaksid lang no di kiti napigsa nga bagyo de dyan no kwa tagolpet ti danom no kastoy nga diretso lang nga todo. Dati kapigsan na kaya pa lang di kiti karayan nga ianod ti danom nga malayos di kiti aday ti nababa. Okay. Kadigdi mo no nga inuman mi kada kayo ket kasla bimasit ti hilig or anan agrog talon na dita Santa Praxedes na overcome met lang na ano met lang dito nga manalon dito talunen da apo konsehal. Wan sir nam naman da kailangan nga baka to no next nga harvest season ket agbali ti presyo ti irik so makisugal da manen sir isugal da manen DP man nga nautang ken punan taman bareng lang no makabawi ko na dam sir kasla kada kami Okay. nga nalugi kam kay tay napalabas nga panagagapas han nga ngimato nga ti presyo ti irik ket sapay la kumata ngumato kada ito Okay. But deti ano agdama nga sitwasyon tata pangta iti mabalin nya panagballaigi. Digitoy mula tayo di pagtatalunan aglalo ti pagay gabuta kunayo kagura na ti tudo no aday ti flowering stage. Digitay mula pagay apo konsehal. All sir, pero tipimayan ti gobyerno lokal ti nga Santa Praxedes ket in kampanya mi ti amin manalon dito nga gusar kami ti hybrid seed tapos kasta ket mas na resistensya ti todo. Nung amin inbred ket dati nga todo na kasigurado nga awanan ti mapit pero no hybrid sir ti hybrid amin tinawsat mi dito gasbasit laeng nga talaga ti apekto na sir. Okay, what about crop insurance? Awan tinagi siguro kalagiti mula nga pagay. Dita iliyo apo konsehal. Naka-insure amin sir ti 100% coverage kami ti PCIC Philippine Crop Insurance Company dito ili nga Santa Praxedes. Okay. What about ayuda coming from the local government of Santa Praxedes being the chairman ti Committee on Agriculture ada ka din na ipaay kalagiti Manalon apo Benavista. So far sir, akong pa pero iruray mi ti report ti Municipal Disaster Risk Reduction Management Council nga dati report da nga talaga nga dakos epekto na kadigiti kalugaran tayo nang nangaro na kadigiti at marginal sector. Sigurado nga adalat ti ayuda no kwa. Okay. Ag-declare kayo iti state of calamity or para magamit yung calamity fund, ganun ba apo konsehal? Medyo kami di requirement na nuka sir no i-assess da, i-evaluate naman niya ti epekto na katuno talaga nga dakes. Obligado kami ti Sangguniang Bayan kung i-declare ti Lingasan Praxedes under state of calamity. Okay. Mostly mano nga porsyento kada di pagtatalunan or dita Santa Praxedes ti pagay lang nga po ti tatang nakamula kada di pagtatalunan dita Santa Praxedes. On sir, puro pa kay ti mula mi tatka kadagiti pagtatalunan talaga napiksa ti todo kami makamula ti mais makamula ti talaga nga pagay na. So after that yung pagay, anat sumaruno nga maimula? Digiti irrigated rice field sir, mulaan ko tinateg, dadawat ti mamulaan ti mais nga sumagmamano. Do barbaro pa lang nga teknolohiya tinisuro kadalagan ng ti mais. Na malpas ti talon malpas ti rice isublat mi ti mais ken other high valued crops. Okay. The whole of Cagayan kastoy ti sitwasyon na no ada monitoryo apo konsehal. Haan sir, da kami lang dito northernmost part ti Cagayan ti kastoy ti tiempo na. Sanchez kagin inito na Claveria medyo init sa ti talon. Okay. Okay, apo konsehal, maraming salamat itintad bagong daway. Malaksid no adda ti mensahem kadagiti kalugaran tayo dita Santa Praxedes. Go ahead apo, go ahead. Thank you sir. Magpagyan mi kalugaran ti Lingasan Praxedes agridam tayo laeng kaamangan no ti dakes nga apekto na dito nga nakaro nga todo. Amangan no maruka ti kabanbantayan tayo kat da kayo yan ti asideg ti banbantay. Kay nga dati balbalay na dita. Agridam kayo laeng tamaan kat no dahil bigla nga landslide.
Diyan lang sir, thank you very much. Okay, ano man, apay, ado iti lugar nga prone iti landslide dita Santa Praxedes po, konsehal? When sir, yan ngamin nga maliklikan iti nga iti hampay nga nag-apekto ti dimting ti dagas nga apekto ti climate change. Ado iti balbalay pala nga dayan ti landslide prone areas. Balay dayan ti acidic ti Pantay at balay dayan ti acidic ti Carayan. Nung katigiti nga panahon nga mingat gapot ti bunga ti apekto ti climate change. Agregay mat yan ti kawan bantayan ken gulpe mat yan nga dumakkel no pati danon ti Carayan. So nga warmarningan mo pati iti kakadwa tayo kita Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council na dati kakastoy nga tiyempo mapanda siguro nga bagan ida nga agree damdaman ket at aten continuously pa nagpatrol dati stasyon ti pulisya ti Ligas at Praxedes. Okay. Okay, sir. Thank you. Maraming salamat po. Apo, Chairman ti Committee on Agriculture, Honorable Gil Benavista, kami nga po ti Konseho, Ijay Santa Praxedes, Cagayan. Thank you very much. Okay, so DJ Apo, para kadakwada, medyo pangta, ijay Santa Praxedes, dito pa nagtutudo na, gapot ada digiti mula da pagay, ada po ti estado ti panagdawa, kunada, flowering stage, in English, when po, no masalubungan, DJ dawa, aglalo no diti kas JP lang, adapi tendensya na nga matay jay dawa gagiyim kay kabsak malungsot or tikunada masalubungan awan ti so DJ tatati may sakari di pampanunutin nagbati kasla pagtangtang kenan digiti manalon dita Santa Praxedes gaputa nagusarda po di hybrid seeds nga kasla puwersana nga agresistir nga maapektaran apo iti kasjaya nga sitwasyon ti klima gagiyem ken kabsat wenno detoy napaot ti natudo bayat nga adda iti flowering stage iti mula nga pagay base kada iti panagawat ko ket almost 99% kada iti pagtatalunan dito Santa Praxedes nakamula amin iti pagay. Amoy digiti mo na nga inuman ko ken ni Apo Gil Benavista aglalo iti panangrugi apo ti panagtalunda dita ilida kunana ket adu diti nangiretiran, nangisublin. Kada gitay awat da nga talon kada gitay landlord gapo itingi na apo digiti kasapulan. Ngemitat parang gusto nilang bumawi kasla damit lang. Nagsubli damit lang apo kada ti panagtalon gagiyem ken kaabsat isu nga dejaya na mulaan metla apo digiti pagtatalunan ngem deti manen agdama nga sitwasyon iti panyempo gagiyem ken kaabsat agpangpangtamanen nga mabalin nga awan ti maapit iti nasao nga lugar gagiyem ken kaabsat talagang parang adun summit ten apo deti pangta ngem deti mabalin nga pabor para iti pannakapadakkel pannakapatanor deti maimula iti pagtatalunan. But iti biyang ti banggi nakainuman ko nakasarsarita kita makainuman tayo kumapay ngem ada deti napadiga kumikom ni Apo Barangay Kagawad Elmer Gimod iti Barangay Payak Banggi Ilocos Norte gagiyem ken kaabsat digiti friends na Apo iti Facebook kita inyo ada may sa karayan ni Jai nga almost 3 decades talo nga dekadan nga saan da nga makita nga agayos ti danum na gagiyem ken kaabsat no nadanon ng tikastoya panyempo awan danum na jay karayanan ngem tatta gapu iti tuloy-tuloy nga tudo gagayem nagayos jay karayan agay ayos deti karayan ano mo nga yung Maki yung post ni Apo Elmer Gimod so nga rod kunak itatay ada kadi benepisyo kadi para kada kayo dita Barangay Payak Banggi deti kada ti tudo na nga napaot kunaket talaga benepisyo Sir Robert gaputa digitay mula mi nga mais mabalin nga saan nan nya kasapulan ti danom agingga iti deti dakdakamaten ng karayan saan nan nya kasapulan iti danom agingga nga di maapit kunana so dakkel nga benepisyo kada kami dakkel nga tulong kada kami tasaan kami nya agpadanom urayen milatan di panagtangken digiti mula da nga mais nga saan dan nya padpadanuman gaputa narneken ti danom gapu iti deti tudo so benepisyo kada kwada while nga di Santa Praxedes perwisyo iti Barangay Davila Pasukin nga may nga coastal barangay gagiyem ken kabsat perwisyo met kadakwada gaput dawel
ti baybay, gapo ka dito yung angin, napigsa nga angin, then sabayan ti tudo, saan na makasalog nga mapanagkalap, di kita mangalap. So, mangkita da, kada kita alternatibo apo nga pagsapulan, tapno masupusupan, di jay masapulan da, nga mausar iti aldaw nga panagbiag da, para iti familiada. Gagayim kabsat. So, bawi-bawi, may lugar na perwisyo, damit lugar nga benepisyo, dito nga weather, when no sitwasyon ti sitwasyon ti klima, edi nagduduma nga paset ti probinsya tayo to include Santa Praxedes, Cagayan, nga lugar po dito na kainuman tayo, Chairman ti Committee on Agriculture iti Sangguniang Bayan ni Honorable Hill Buenavista. Okay, idasar tayo po di nadudupay nga damdamag, kabayatan nagyaman tayo po kani Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Relis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo po iti Baguio, ket iti agpakonsultar ti doktor, mapan iti doktor, mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Kabayatan na, thank you very much, iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Magata nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Crisping Chicharon. Malinamnam, pang-ulam, pang-pulutan. Gagiyem kayong kamsat. Adapin iti sabali aputahe apo. Nga lako ti Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Kukwa kanimat matunan da Mr. Henry Vallador. Kani Mrs. Cherry Lynn Jacinto Vallador. Manipo na po dyan Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you very much to the TMT Construction Company, di Barangay 48A, Kabungaan, North Lawag City. Babaeng kini Honorable Telwin Tapawan. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalinda kayo nga Serbian, manipod pa nakaplano agingga, nga may patakder, ti kayat yung nga patakderin. TMT Construction Company, 48A, Kabungaan, North Lawag City, laodin lang nga po ti Cabeza Elementary School. Thank you very much, Sidi Pugad Lawin Car Bus Aircon Service Center, nga masarakan na po iti Balintawak Street, Lawag City, at daan ka na iti nalalaing, nga aircon technician, tapno ornosenda, ti aircon ti lugan nyo. Thank you very much pa, iti John Floor Apartment, nga masarakan ti Barangay number 50, Butong, dito syudad ti Lawag, babaeng ka na Mr. Aurelio Fiesta Jr., kaya ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, edi Barcelona, Pagiliania, Espanya. Thank you very much, Mike, ni Ma'am Elis Tamayo, edi Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada dito iti Suba Road, asilig ti mga bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong, diti syudad ti Luwag. Asilig ti mga bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae custom ten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City.
Okay, tuloy-tuloy. Adan talupulo ket 2 minutos ti napalabas kalpasan. Ti oras tayong alas 12. Happy watching kani Jesse Boy Baros. Dita Severina, Paranaque. Miss ko yung Severina. Miss ko na boy yung drum-drum na yung lalagyan natin ng na drum sa may kalsada. Musta? Okay, then ni ma'am, ni friend Chita Guillermo Danog. Di na makayapyap ban na Ilocos Norte. Good afternoon, kabsat ko na natoy. Ken ni Dorotea de la Cruz. Dita Marcelo Village. Another fellow from Paranaque, my sister. Hello sis. Malapit na po yung anniversary natin. Di ba, Maki? Mag-isang taon na yung galitos dito. Okay, tuloy-tuloy po tintay dadangay di programa tayo damdamag ni Berto. Kabayatan na insingasing ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Itang aldaw ti Sabado ti makungko ng Hand of Reconciliation para iti 37th anniversary ti EDSA People Power Revolution. Dito exact word coming from PBBM, Pangulong Bongbong Marcos, as we look back to a time in our history that divided the Filipino people, I am one with the nation in remembering those times of tribulation and how we came out of them united and stronger as nation. Rakurak ti Presidente gagiyem keng kamsat. I once again offer my hand. Idi jayak dagiti imak kuno natoy hand of reconciliation to those with different political persuasion to come together as one in forging better society, one that will pursue progress and peace and better life for all Filipinos. Nayon tibarikas ni Marcos. So di analysis ko di kalman na after apo nga pinaburan na ti panakaideklara kas special non-working holiday idi kalman aldaw ti Biyernes kas mayalubog apo iti economic holidays ti pagilya na Pilipinas gagiyem kabsat parang makitkita ko ni di kalman nga nagtalinaed apo diti nagbalin nga trademark ni Marcos bayat apo ti kampanya iti kandidatura na para presidente kadagiti kabalubal na nga nagbalin nga napakumbaba walang banat walang awan digiti balikas na apo nga nadadagsen nga may kontra kadagiti nakabalubal na iti kina presidente gagiyem keng kamsat ita nga Sabado makita ti maysa nga writ manipod apo iti presidente ijay People Power Monument ijay Quezon City. Ayun. Yung parang di mo parang di mo imagine kung paano nga adda ni Marcos ijay nga ti masel celebrara na po ket maysa nga addang dagiti tattao iti pagilyantay nga Pilipinas kontra iti amana nga dati presidente ti pagilyan nga Pilipinas kasano nga ta apo ti pan nakabagabag tirik na kasano nga ta ti panang perring na ti matana kadagiti tattao nga mabalin nga isudi ket husgaan da nga pakitang tao lang yan. Mabalin adda ti kasjay gigiyem ken kansat. Iti uneg tupat nga aldaw manipod Pebrero 22 saging ganay ti Pebrero 25 ditoy nga nasiraan idi ti 1986 when naggibos ti 1986 EDSA People Power Revolution nga daytoy tinang tibba ng reba iti administrasyon ti ama na Presidente Ferdinand Marcos Sr. gagiyem ken kamsat. Base ti baro nga survey ti Social Weather Station adda sa nga pulo nga Pilipino nga mamati nga sibibiyag ti EDSA People Power Revolution. DJ anag apo ti EDSA People Power Revolution nga iti Tagalog diwa kunada. Nakalinya ka di aktibidad iti dating aldaw ti Sabado Pebrero 25 tapno malagip ti anibersaryo ti misa writ laying iti EDSA People Power Monument gigiyem ka amsat. So ni Marcos kasko nakidikal man na po maysa ka di nagbalin nga trademark wenno nangibag-ot ken kuana ti kandidatura na idi agtaray nga presidente iti napalabas nga tawen
ket ti kinapakumbaba nupay anak isuna apo ni may bilbilang di binansaganda nga diktador, parang Iron Man ti amana nga dati a presidente Ferdinand Marcos gigiem kabsat nga misuna parang ibang Marcos nga kasjay apo ti kaano na di kinapakumbaba kinaano na o kitain nyo apo ana ti mensahe na para ti 37th anniversary ti People Power gagiyem kay kabsat idi jaya na apo di hand of reconciliation digiti ad diferensya apo nga nang parnoy iti EDSA People Power Revolution nga nang reba iti panagturay ti amana agingga ita apo ket silulukat digiti ima na tapnon ti kasta arakupen na ti panagkaykaysa wenno isu nga mismo ti paggapuan apo DJ panangijaya iti rekonciliasyon panagmaymaysa tapnon ti kasta adadapay nga agtitipkel digiti Filipino para iti panagduras wenno makita apo nga pagsayaatan ti pagilyan. Kakaiba no? Gagihim kay absat very touching no kita mapo diti takder ti agdama nga presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. seknan apo ti EDSA People Power nga malagip iti dating aldaw apo di panaggibus na narugyan iti 22 ti Pebrero iti 1986 agingga iti 25 nga namin pinsan nga patapwak iti Malacañang iti Marcoses ket naipanda po iti balasyo tao particular iti Estados Unidos gigiyem kay kamsat nga DJ ket siguro ket lagip nga dinto pulusen tinapalabas ni Bongbong Marcos kas maysa kaditi anak ti dati a presidente Buridek nga anak ti dati a presidente nga nairama na po nga naipanaw dito pagilyan pilit nga naipanaw nga naipan ni Balasyo tao ket nung kuma revenge ti kalikagom na iso ti highest official of the land dito pagilyan ng Pilipinas no revenge ti kayat na po ket kayat na nga leplipan ti aramid nga na ikontra iti amana wenno si Bubukel a pamilya na usaren na kumamit ati puder na ngem saan apo nakikaysapay ket di apo ket detoy hand of reconciliation ti dijaya na para iti panakalagip ti may 30 ket 7 anibersaryo ti makungkuna nga EDSA People Power Revolution gigingem kamsat kita inyo apo sabsabali deti takder so nga kunakaro di kalman idi maideklara pinirmaan na apo di pan nakaideklara kas non-working holiday di kalman na mayalubog apo iti economic holidays kaslala tinaktakderanen wenno itultuloy ni Marcos tinagbalin na apo nga panakadiskribir na idi tiyempo ti kampanya nga maysa nga kandidato napakumbaba saan na nga patsen apo ti pinerdi wenno binanat kadagiti kinalaban na iti beneg ti politika. Sabsabali, para kanya kapo sabsabali nga addang or sabsabali nga Ferdinand Marcos ti makitkita tayo iti agdama nga presidente. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa ti shower rooms Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar para iti dinto malipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kubudar kada kayo ti Blue House Beach Resort masarakan iti barangay number 37 Kalayab Lawag City kukuha kinamatunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat Blue House Beach Resort adan ti makaawis nga glawlaw intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort para iti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282 Blue House Beach Resort. Padaanan kagiyim kay Absat mangrugi na po into no Marso 1 tinindaklan nga summer promo ti Blue House Beach Resort in Barangay 37 Kalayab Lawag City. Amin na po nga mapanagrenta when ago kupar kadiri cottages ti Blue House Beach Resort may kan amin digitoy iti raffle ticket gagiyim kay Absat when no coupon nga pilapan nyo apo isurat nyo tinagan nyo address pirma ken digit telephone number yo di stab na ikaten nyo idilubot nyo apo ijay tambiulo then adan to mayuswat apo nga weekly draw idi weekly draw apo ada cash price nga 200 pesos para iti sa kapulo ang mga bak plus imported canned goods ken kastamit ten t-shirts kastapay nga adan to maangay apo nga mid-draw katingaan apo deti promo adam drone nga
pangabakan pa'y kadagiti dadakkel pa premyo, kastamit din surprise gifts gagiyem kamsat manipod po iti Blue House Beach Resort. Iti Grand Draw, gagiyem kamsat, laglagipen nyo abot, ti Grand Draw tayo, into no Mayo, para iti Blue House Summer Promo, gagiyem ken kamsat, first prize 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, kenti third prize 3,000 pesos. Dito ya po sagot manipod kada Mr. Rex Sibuyat, kini Mrs. Nancy Buyat, kiti si Bubukay la pamilyada, ngagtagi ko ay di Blue House Beach Resort. Awan sa baling aramidan nyo, no kayat yo apot yung picnic, mapanagdidigo si bye-bye, agaw kupar, kada iti cottages, ti Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nagito'y ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Okay, tuloy. Ada na palabas po. Patapulukit 5 minutos kalpasante. Oras ting alas 12. Gagiyim kay Kamsata. Inline pa lang nga po iti EDSA People Power Revolution Anniversary, 37th Anniversary. And laloga po babayan ti Malacanang nga saanen nga regular holiday itangal daw. Pebrero 25. Nga da mismo nga kaaldawan when anibersaryo ti EDSA People Power Revolution. Dati kit gapo iti panang i-declare di kalmaan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Iti Pebrero 24 kat special non-working holiday paset apo when numayalubog iti holiday economics. Kalikagom ti holiday economics nga pursigi ti nga papagsaen apo ti industriya ti turismo dito'y Pagilian dati holiday ngamin long weekend gigiyem kamsat tirakurak ti Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil ti addang ti presidente ket tapno may kanti gundaway di Pilipino nga makaala iti benepisyo iti atidog nga bakasyon long weekend bayat ti panaka celebrar wenno panakalagip ti kinapateg pay nga po ti EDSA People Power Revolution anniversary idinto nga ditoy nga may surat nga awan iti awan ti anunsyo ti palasyo no adda ti aktibidad nga atendaran ti presidente para panaka celebrar ti People Power Anniversary. Di rabi, indauluan ni Marcos ti panaka celebrar ti Tanok ni Ilocano Festival dito Siyudad Tilawag ken ti probinsya tayong Ilocos Norte. Ti mensahe ti presidente kinunana nga may kaysa iti si Bubukel nga pamilyana kadagiti Ilocano para iti panakaselebrar ti aldaw nga daytoy ket okasyon kas panangipakita iti pakasaritaan ken kultura
ti probinsya. Wen ada ni Presidente Marcos diri di Kalman, digiti apo nga media personalities ket nakapicture na ida gagiyem kay kamsat. Ada pa digiti analysis idi nga mga tagbayag ti presidente dito tapno makaliklik apo no anda digiti may swat nga anyaman niya aktibidad apo ijay Manila para iti anibersaryo ti EDSA People Power gagiyem kay kamsat ngem saan base apo kada ti report may sa ti presidente nakikaysa iti anibersaryo ti kuakit dito mensahe na apo kayat nga ilukat digiti ima na para iti rekonsilyasyon kas paset apo ti panakaselebrar ti EDSA People Power Revolution gigiyem kay kamsat. Okay, tuloy-tuloy kabayatan agyaman tayo apo ti kadigiti sumaganad. Thank you very much iti Cherylin's Crispy Chicharon. Babayan ka na Mr. Henry Valledor ken ni Mrs. Cherilyn Valledor manibud Santa Maria, California, Estados Unidos. Thank you iti John Floor Apartment, ti Barangay 50 Butong, Lawag City. Babaeng ka na Mr. Aurelio Fiesta Jr. Kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galicinao, Barcelona, Spain. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Thank you, Ripugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawag Street, Lawag City. Babaeng ka ni Engineer Neil Jose. Thank you pa iti TMT Construction Company, 48A, Kabungaan, North, Lawag City. Thank you kani Dr. Alan Tailan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Kinagyaman tayo po, iti Blue House Beach Resort, iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City. Nga mangiswat apo tinaindaklan nga pa-promo when no summer activities para iti panangabakyo ka dagiti dalakkel nga pa-premyo. Adan to pay gayam mangiswat apo nga dagiti beach volleyball, marathon, drinking contest, iti serbesa, ken soft drinks. Laglagipan nyo apo nga ti grand draw, ti summer promo, ti Blue House Beach Resort, 10,000 pesos ti first prize, 7,000 pesos ti second prize, ken 5,000 pesos ti third prize. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijayadan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ket barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at dakkel tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Sakon.
Okay, tuloy. Ti programa tayo Damdamag ni Berto. Mapantay po yung balasyo tao. Mapantay po yung Europa. Kagiyem kamsat. Di ba pagka nag-tour ka pagka Europe daw pinuntahan mo, walang binatbat ang ibang bahagi ng mundo sa Europa. Gagiyem ka na kamsat. Di taman ti kung kuna, di kita mapanapo yung abroad. Kakabsat keng gagiyem. Nagpanawagan ti Human Rights Committee, ti European Parliament, iti pagilyan tayo nga Pilipinas, nga makimaysa manen iti International Criminal Court ken i-decriminalize dagiti linteg kasti libel ken cyber libel tapnon mapasaya ti record para iti kalintegang pang tao gagayem kabsat human rights. Segon ti European Parliament Subcommittee on Human Rights Vice Chair Hannah Newman naamuan iti delegasyon nga agtultuloy ti extrajudicial killings iti pagilyan tayo nga Pilipinas para namang malito extrajudicial killing agtultuloy gagiyim kay kabsat parang awamit pa apo di rumrumar nga kastoy inpeteng ni Newman ti kina importante ti panaka-investigar ti kada na maaramid nga kaso tapno may pasigurado nga agsungbat dagiti addaan basol. Inpeteng na nga kas miyembro tinasao nga parlamento ti pananggutigot na nga agsubli ti pagilyan tayo iti Rome Statute International Criminal Court no sa dinno nga amin nga miyembro nga estado ti European Union ket wenno amin nga miyembro nga estado ti European Union ket nagpirma ken kinunana nga mapatibker ti kasasaad ti nagbalin nga kariti gobyerno tapno malabanan ti makungkuna nga impunity. Pinirmaan ti Pilipinas ti Rome Statute iti tawen 2011 ngem kimmalas detoy wenno nagikat detoy idi March 2018 panawen ni dating presidente Rodrigo Duterte. Imunan niya impeteng ti European Parliament ti kinaimportante ti naganaygay nga civil society ken free media nawaya nga panagirakurak tapnon ti kasta agandar ti demokrasya para iti pagilyan so ti reaksyon apo iti kalabes adda ti parang privilege speech ni Senator Robin Padilla gagiyem kay kabsat ijay Senado nga mangi purpursigi iti suportana ken ni dati nga presidente Rodrigo Duterte ken ikukontrana iti ikaskasa ti International Criminal Court nga umay panag-investigar ditoy pagilyan tay nga Pilipinas no nangigyo apo diti panagsarita ti aktor nga senador Robin Padilla kinunana nga saanen nga kadagitoy nga tiyempo ket mabalin na tayo nga dikta-diktaran digitoy ganggan naet. Saanen nga kadagitoy nga tiyempo ket agbalbalin tayo nga kaslapas pasurot kadagitoy ganggarit. Yun yung tema, yun yung anag ken bugas dito balikas ni Senator Robin Padilla bayat apo ti panagsarita na ijay Senado kas panangirakurak na iti suportana wenno ikukontrana nga investigaren ti International Criminal Court ni Duterte nga dating presidente ken nakapasamakan apo dagiti may bilbilang nga nakamames nga pan nakapapatay dagitay adda pan nakainaig na kano iti illegal na droga babaen to operasyon dagiti otoridad nga madu dagiti mangkontra iti detoy kas ken ni Padilla Chief Legal Counsel ti Presidential Chief Legal Counsel Juan Ponce Enrile may isang Batikan niya abogado apo saan niya basta abogado kontrain na na pa-restart pagiti ti metbiang ti Philippine National Police in mapelamet ti ICC babaeng ken ni apo PNP Chief Azurin nga nuwen ken mabalin respetaren ti International Criminal Court ti justice system ti pagilyan ken digiti naaramidan digiti pulis para iti pan naka-investigar digiti may bagbaga nga pan nakapapatay digiti adda wenno subject ti operasyon ti illegal nga droga gagayem ken kabsat bat kitain tayo no ani apo ti agbalinto nga sungbat especially apo ken ni presidente Bongbong Marcos ngem adda diti nga kaslagtalined ti takder na may panggip apo iti ICC claims nga umay ag-investigar apo ditoy pagilyan nga Pilipinas amuyo amin medyo saan nga napintas para kanya ka
ano pa sa anak nga abogado, sa anak nga ano, saan nga napintas nga kitain na po, nakipirminir ba ka ititrato, katulagan, tulag tinatatakneng, estado nga ron, titaktak diram, sikat nakipinirma, sikat napusgan, or sikat opisyal nga masiknan, estado titaktak diram. Nakipinirma ka, timay sa nga trato, nga kasla ka ti Rome Statute, nga nang buangay, iti International Criminal Court. Then gaputa sikat ni matamaan, kakabsat keng gigiyem, di DJ para ginbestigar, po, ipeting mo sa anin, saan kayo mag-imbestigar, agikat kami pa ikit din, gigiyem kayo, para kang walang kasla, awanti palabra de honor mo, no kasjay gagiyem keng kamsat, apo nga gagiyem, di ba, okay, nagtulag kam ko makin ni makikit ko, kasi no adda mang labes ka rito yung uged, madusa, when no agsungbat, ko nami ko makin ni Maki, gagihim ka sa nalaktaw ko diti uged nga nagtulagan mi kin ni Maki, gagihim ka kabsat, sa anin, beamon, jak kayaten, beam dito nagtulagan tam, panawa mon, yun yung kasi ang napinta sa po nga imahen ti pagilian nga Pilipinas, kaseknan apo kaditi pinakipinirma na iti 2011 iti Rome Statute gigiyem kay kamsat nga diti apo tinakabuangayan ti International Criminal Court 2011 idi mabalandraan ti pagilian tayon gapu ti kaadto digiti questionable nga mapapatay gapu iti gapu iti operasyon ti illegal na droga Kimmalasen, dito natangkin dito balikas ni po Rodrigo Duterte, namunat ang agsoirit, putangin na kung una na pa, kaapsat kayong gigiyem, nga kasla, ado di kita mamati, nga kasla, ado di kita mangibaga, kasla saan niya balikas ti may isang leader ti Estado, gigiyem kayong kaapsat, pagsasawan na dito, madakamat di kita media, especially media coming from outside the country, ang mangsaludsud king kuana, isignan iti detoy, agagihim kay Kamsat. DJ, para kanya ka, kaslahang nga napintas ngamin, nga imahen ti pagilyante nga Pilipinas. Te kunak nga rod, nakitinulag ka, no ana di kiti alagade ni Jay, o itatas sikat mabalandraan, sikat maimbestigar, beamon, saanin, agikat kami peke din, o nagikat kan, but ni may damay sang abogado nga nakainuman ko apo ni Apo Juanito Antonio, uray nagikat kano ti pagilyante nga Pilipinas di 2018 gagiyem nga iti panakipinirma na iti Rome Statute babaen ti administrasyon ni Presidente Rodrigo Duterte, mabalin kanulat ta apo nga omentra ti International Criminal Court, base ken ni Antonio, abogado Antonio, gaputat investigarin na ket digiti pagtingken pasamak way back 2011 up to February 2018 kasi March po yung withdrawal ti pagilyante nga Pilipinas iti Rome Statute nga nakabibuangayan na ti International Criminal Court. Yun yung debate. Di po tinaala tayo nga balikas ti may sa abogado Juanito Antonio gagiyem keng kapsat nga dite mo no dito iti tak-tak deran ti International Criminal Court iti panang pilpilit na nga umay aginbestigar dito pagilyante nga Pilipinas seknan apo kada giti mapaspasamak apo no napasamak nga panakapapatay digitay maoperasyonan iti illegal nga droga nga dito European Parliament segon iti dito Human Rights Vice Chairman Hena Newman naamuang kano apo ti delegasyon nga agtultuloy ti extrajudicial killings dito pagilyante nga Pilipinas ada digitay pamapatay ngem dito mo aglalo digitay opisyal dadua nga napapatay nga opisyal gagiyem kay Kamsat yung sa Mindanao and deti Apari ba yon? Apari deti natambangan na pong Vice Mayor ijay Nueva Vizcaya gagiyem kay Kamsat then Governor ijay may sa kaditi probinsya apo ijay Mindanao gagiyem di mitlat din audi ay maumit digiti nakairamanan na po digiti kay regular nga tao nga mabalin nga maibaga nga digitoy ket paset ti makungkuna nga extrajudicial killing nga deti tinagkomentuan deti chairman gagiyem Kamsat iti subcommittee gagiyem Kamsat ti subcommittee on Human Rights Vice Chairman Hena Newman nga dati di manon
iti nasaong delegasyon nga agtultuloy po ti panakapaspasamak ti extrajudicial killings dito ipagilyan tayo nga Pilipinas. Okay, awanin na po tinabati pa yung oras tayo di dating Aldao para di programa tayo damdamag ni Berto. Dating nga rin na po ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control, Maki Paulino Agustin, ibati mintin na talinaay nga malim ti Sabado, Pebrero 25, 2023, agyaman kam tinkay panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugod tayo alumar. Identero ang ginyan ken uray di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran di damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong di umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto ang kalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para di pa nakasalbar ti biyag. Pammalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumpas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tayo kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napindas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Adtoy digiti umiso nga aramid tapnon ti kasta matagiben nga nasalun at ti agong. So dagitoy sumaganad nga talo nga tips ket may pangget iti panang tagiben iti agong tayo wenno daytoy nose. Umuna no adda pa nakabalin na ket liklikan tayo dagitay asuk polusyon dagitay nakakaro nga angot nga mabalin nga makasair ken makairita iti agong tayo. No saan tayo maliklikan ket itultuloy tayo kung mga rod, iti panagusar tayo, iti face mask nga nairugi tayo, iti simangpet tayo iti pandemya. Iti face mask, ket agbalin nga proteksyon laban kadito nga polusyon, germs, virus, bacteria, tapno saan tayo nga hanlay nga COVID, nudiket pati sakit nga tonsillitis, kada pharyngitis, ket maliklikan tayo, pabayan iti panagusar iti face mask. Kamaudyanan na, iti panangdaldalus iti agong tayo, mabalin nga agusar tayo iti nabasa nga tissue paper, wenno lupot, tapno dalusan tayo iti agong tayo, wenno mabalin tayo met nga templa iti pangdalus tayo, daytoy ket babayan iti panagusar tayo iti nadalus nga danom, may kati isang kabasit nga asin, isang kabasit nga baking soda,
Kaya babae iti panagusar iti hiringgilya, mabalin tayo nga dalusan iti agong tayo. So dagitoy talo nga tips nga inak mai-share kada kayo no kasano nga tagibenen, dagitoy agong tayo. Tinapalabas. Namulit yagdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken panakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken nasay masugat. Tinapalabas. May kadwa gundaway papagayam, kablawan na kayo dinagasat nga malim ti Sabado, Pebrero 25, 2022. Idanon ti ENR Online, ti sabali manen nga parang ti programa tayo Tinapalabas. Dahil nga ron ti pagayam yon ni Robert de la Cruz, kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin, tapno inday ituloy para di may katlon, yan di panangibasa, iti dati surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Robin. Ngayam kasangwanan, yan tayo tultuloy, ngay basa, when no ituloy, ti panakaibasa ti surat ni Robin, agyaman tayo kariti sumaganad. Thank you very much, iti Blue House Beach Resort, iti barangay 37 Kalayab, Lawag City. Padaanan nyo po mangrugin into no Marso 1, tinaindaklan nga promo, nga pangabakan nyo kariti kakadakela pa premyo. Tigri weekly draw sa po, mga abak kayo di 200 pesos cash plus imported canned goods ken t-shirt. Adan to pay maangay apo nga mid-draw. Idi kating nga anti-promo, agagiyem kabsata, mangrugi ti Marso, aging garay ti bulan ti Mayo, adan to maangay nga draw, ket agur-uray ti dadakkel nga cash prizes, uno premyo, para ka rin mabunot 10 entries na. Kastabay nga ti grand draw, ti first prize ket 10,000 pesos, ti second prize 7,000 pesos, ti third prize ket 5,000 pesos gagayem ken ang absat. Awan sa baling aramidin nyo, mapang kayo ago ko para po wenno agupa kadigit cottages ti Blue House Beach Resort, may kang kayo ti raffle coupon, isurat nyo sa jay tinagan, address, kastamet ten firma ken telephone number, ket digiti apo ti mabaninto ang mabunot para iti panangabak yun ti papremyo. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, at darikrik na inyo apo ni Baguio, ket kayo nagpakonsultar, iti Dr. Mapan, iti Dr. Mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much, iti TMT Construction Company. Aming nga construction assistance nga kasapulan nyo, mabalin na kayo serbian, ti TMT Construction Company, nga masarakan dito barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, laudin laing nga po ti Cabeza Elementary School. Manipod pa nakaplano, aging gana nga may patakder, di kayat yung proyekto, asistiran na kayo. Babaen ken ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti Konseho ti Ili ti Marcos. Thank you very much, iti po kadlawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan apo iti Balintawak Street, Lawag City. Adaan ka rin kakalaing nga aircon technicians, tapno ornosen dati problema ti aircon tilugan nyo, babaen ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, John Floor Apartment, iti barangay number 50 Butong, dito Siyudad Tilawag, babaen ka na Mr. Aurelio Fiesta Jr. kan ni Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Maraming salamat, iti Cherry Lynch Crispy Chicharon,
ti chicharon na po nga crispy, naimas, nananam, mabalin niya si Daen, mabalin na pang pulutan, mabalin niya pang sahog, wenno paglaok kada iti luto. Adu pwede iti sa bali aputahe nga lako ti Cherylyn's Crispy Chicharon nga masarakan ti ground floor ti Lawa sa Nicolas Public Market babaeng kada Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador iti California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa iti biyang ni Ma'am Esmer Galicinao iti Barcelona, Spain ken ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ti lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagit ti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapon kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na isi pinaglamiis na Mang Robert ket barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket at the tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Chakon? Ngentay ituloy ti panakaibasa diri surat nga nakaipanaunan tinapalabas ti biag kinayat ni pagayam tayo Robin. Dumanin malpas ti patpatakder nga malapalasyo a balay. Wen kabsat, agdindinamag ti kadakkel ti binalay dagiti nakaikamangak. Kedi dita dandanin malpas bimasiten dagiti agtrabaho. Dagiti laengen pinising touches nga kunada. Wenno pan nakapinising tinasao nga pagtenga. Pinagtalined na kami ti katugangak nga agamang agtrabaho ta agipakni kami kano karigiti madalapos wenno ornusen mi tilawlaw ti balay. Imanamong kami gaputa maswelduan kami met Manong Robert. Kaya nagdamit punto idi ti katugangak mabalin nga makatulong kada kami ti masweldo mi. Aglalalo kanyak ta dandani so amin nga masweldo ti amak ket ited na kanyak.
Sa anak met ti din nga kanayon agyapunte ti asawa ka nga ni Elena. Manong Robert kabuta, saan met unayan nga agaw awi di ti balay mi, pakiramanan di duwang anak ni. Adaddan niya di pagtaengan da ti pagiyanan na. Adalay umay nangem, apagdiklawit, kapsat ko. Banag na nagbalin niya problema wenno parikot ko. Ngamin jakmet kayat ti mapantumipon kay kuanay ti balay di na kay kamangak. Tababay inek ti bagikken, jak mapawanawan ni di ama. Manong Robert nga may sa tamasyan. Aglalo kay tadapay nakalata nga kwartumi, iti napatakder adak kila balay, kapsat ko. Ti nagbalin niya, kariti kabsat ti asawa kuno ti ipag ko. Nga idin tamalpas ti balay ket nagbakasyon da iti kaayanayat na amaysa nga foreigner, Manong Robert. Briton tinaasawa na. Ditoy nga naangay tinindaklan nya pan naka pabendisar tinay patakder nga balay. Ken kalpasan ti dua alawas nga kadada ken panakabendisar ti balay, nagkalaysada. When nagkalaysada ti simbaan Manong Robert ken di tamanen nga kasla fiesta, kaputi kaadu di iti bisita. Naimbitaran pa di iti opisyal ti munisipyo, pakiramanan ti mayor, na may isa ka rin ng anak. Ket dito'y kabsat nga, makitam latta ti tangig. Dagi di na kay kamangak, kapu iti kaadu ti ginastuda nga kwarta, para iting grande akasara, Manong Robert. Kalpasan day di Manong, dito'y nga nagsublida metlaeng iti nagbalinen nga asawa na. Iti balas yung tao. Kaya nagneed na ni Pagilyan. Pagilyan ti mismo nga naasawa na. Nga may sa agang ganain. Dito yan niya adad na nga kasla dimegdeg ti. Saan niya nasayaat nga relasyon mi iti asawa nga ni Elena. Ngamin talaga nga kasla agpermanentedan iti dakkila balay. Manong Robert. Aglalo ket pinusgan ka no ti kapsat na sakbay nga nagpasukli iti balas yung tao. Nga iso ti makaammo, nga mangimaniher ti amin nga kasapulan. Kang runaan na iti pan nakatagiben ti dakkila balay, ken ti pan nakaistimar di iti naganak ken pana. Nagwende ito nga saan naman lang ngayon konsultar kanya. Banag nga medyo nakaapektaran ti kinatao wenno kinalalaki, kas asawa na lalaki, Manong Robert. No umay ti balay, ket saan unay nga agbayag, ken di na pa itugot ni gini anak ni. Dahito iti nang nagbalin nga mitsa iti kanayo na panagapami ken ni Elena. Nga minipilit na nga mapanak makitipon karakwada, ngem saan ko nga kayat. Tadyak may turid nga baybayaan yag may sa ti amak. Manong Robert. Ken maysa, sigurado lakit di nga marukod to ti addang ko, no adda akit napintas nga balay, dagiti na kay kamahan. Dayta idi ti panpandagak Manong Robert. Isu nga jakpulos kinayat tinapanimadak. Lupay, awan met ti saan niya nasayata relasyon ko kadigiti na kay kamangak pakiramanan di rin kakabsat na. Dua kamlay nga agasawa, ti masansan niya agrikyar, gapoy di day di nga sitwasyon may pagayag ko. Naglabas ti aldaw, napalabas ti tawen, Manong Robert. Aday din di duwang anak mi nga daru ada Mark ken Elisa iti elementarya. Wen kabsat. Tawenin ti naglabas nga kasla taaw tinagpetan mi nga agasawa, nupay agabay laeng ti duwang nga ili nga pagnanaydan mi. Ken saan unay nga adayo ti barangay mi iti ili nga barangay na.
Gapu iti deto'y kabsat kasla. Maumuma ak idin nga trabaho. Ngem babayan ti pambagbaga kanyak ti amak, kakastoy di balikas na. Ornosim ti pamilya manak ko. Saan nga nasayaat nga, kasta ti mapasamak ka na kayo. Kapulaeng iti panagnaid na sa jacket. Kasla, dumigdig-digmit yan ti diyo pa nagkinawala. Angin tatang, siyak ti lalaki. Nasken na siyak kumati masurot. Saan ket di nga isunat ti masurot? Nasken na paiturayan kanyak kaputas siyak ti padre di pamilya. Siyak ti ama di kiti anak na eh. Impeteng ko, agsin na ay ti amak. When mit ket di angin. Tapno awan ti dakdakes. Apay ket di niya di ka nganin mapansa dyan. Naseseat ti biyag mo wadda ka sa dyan kaputa. Agka po amin ni di abroad ti. Agserbi ka na kayo. Ken may isa, pinusgan ti kapsat na nga iso imangkit kita ni balay ken di kiti naganak kinpan. So nga, masapon nga, sikat ti agad siya sa anak ko. Saan nakapakadanagan siya ti pampanunutin? Napigsa pa. Kabalinak pa yanak ko ti. Agbihag nga agmay may isa. Balikas ti amak nga mangdudug iti riknak. Manong Robert. Sipud puot ko ni tatangen ti nagbali na taklin ko. Kasko na kiti mo na napasit ti surat ko, inakem na ti akem ti ina. Inakem na pa'y ti akem ti ama. Gapu nga rin ti pupusay, inipas ngay nak ti ina. Manong ko. Nagpanpanunutak, ngem talaga nga, jak makonbinsir ti bagik. Tapno pa anak tumipon ti ayan, digiti anak ko ken ti asawa. Nagtultuloy nga rod ti saan na nasaya at sitwasyon me. Aging gakabsat nga, no sumarungkarak iti ayan ti asawa. Kaslaawan pa'y ket din ti respeto digiti dua nga anak ko kanya. Kasi di na minsan nga, ipapan ko iti balay nga ayan digiti anak ko. Mark anak ko, ada ka din eh, nanang mo. Abo ka tayo nakitan, adan sa iti uneg, ada nga minsan nga ili da itekit. Tsaka mo na digiti may dinpan. Balikas ti anak ko. Kaslaklag ti gerger nga nakangge gini pa ng sumbat na kanya. Manong Ruben. Madamdama pa ikit. Sumunga din ni Elena nga asawa. Nga di nga pasama ko no panagkonversasyon mi at anak ko nga ni Mark. Ket kasla agburek ti dara. Kasla panpanunutik nga saan na umiso. Ti pan nakamuliwin no pan nakatubay, pan nakaisuro di kiti anak ko. Kang runaan na iti panangipay ti respeto. No kastapay ti wagas ti panagsumbat ti ubing iti mismo nga mana. Anya pa yan karikisab sa bali. Manong Robert. Dito'y nga kinastigar ko ni Elena gabu di kasjay nga panagsumbat kanyak ti anak mi nga ni Mark. Ngem imbes nga dinggen na ti panangkastigar ko ken kuana. Inapanak Manong Robert. When nagapa kami di mismo nga sangwanan ti dakkel a balay. May rimaman ti inana ket kinunana ti kastoy. Anya nga min launay ayat ti pagapapaan niyo siga. Ruben. Nakalawlawag ti awis mi keng ka nga umay kaagnaet dito ngem. Di mo kayat sa ka umay nga makiapang, umay mo rarautin ti anak mo ken ti asawa. Nanang. No da kayo met nga tati agyan iti sasaadek. Nga ni tatang kitagyan ti sa bali nga balay. Wenno da kayo kitagyan ti sa bali nga balay. Saan kaya agtipon niya ang kasawa? Anya nga tamit tirik na yun, nana. Kinunak gaputa jakon makatipel, Manong Robert. Dito'y nga dadda nga rimaba ti panagsasao kanyak ti katugangak nga babae. Nga nangitunda iti panagal aludoy ko na pimanaw ta amangan no maisarsara kak, Manong Robert. Naglabas pa di aldaw.
Edi may sa amalpas pangal daw nga kadami ken nitatang iti balay. Na iridep iti amak ngem agtugtugawak nga mang matmatmat iti mabuyay iti telebisyon, Manong Robert. Edi bigla nga agsardeng ti may sa nga lugan iti sango ti balay. Ket ditoy nga timong rarawak iti tawa tapno makitak iti ruan. Nakitak nga ti katuga nga kababae ken kastamet den ti asawak nga ni Elena ti sumungad. Dahito iti damo nga panagkikita mi sakbaay wano kalpasan ti panaggiin napa wano panagsisinnungbat mi, Manong Robert. Pinadanon ko idata kas gagangay ti panangipaay ti respeto no pay adda diferensya ti tunggal may sa kada kami. Pinagtugaw ko ida iti salas. Napanakbet na ngalay ti merienda wenno mabalin mi nga inumen. Idi may sa nga tiyanggi. Idi dumano nak nagbuses ti katuga nga kababae ket kastoy ti sauna. Ringem ni tatang mo anak ko ta agsasarita tayo. Anya ka dito pagsasaritaan tayo na. Kinunak ta kasla agata pa kasabali ti rantada mo may makisarita. Saan da pa ngayon tugot di kiti duwang anak mi ken Elena. Adda ti singasing ti anak mi wenno ipag mo nga DJ abroad. Pakasiknan nyo. Sige rin tapno mangig na ta sa sarita tayo. Balikas na. Napanak nga ro diti ayan ti amak nga matmaturog ket ditoy nga riniing ko. Ket inbagak nga adda dagiti nakaikamangak kastamit ten ni Elena. Hindi ba nagsasango mi inrugi ti katugangak nga babae. Kastoy abanayan kaputa dimet kayat ni Robin ti umay di balay. Adda ti singasing ti anak ko nga di abroad. Anya ka di ti singasing na balayan. Napakumbaba balikas ken kasla. Madanagan ti amak. Iri di agundaway. Kayat na nga tulungan di gito'y agasawa. Ano mabaling ka no? Alain na ni Elena ijay balas yu tao trabaho. Isa pulan dati employer na. Ket numayat, sumarunon to kano ni Ruben. De taman ti plano na. Ngayon bagana kada kami. Simungbat ni tatang ket kastoy ti balikas na. Ay, adalat ta kada kwada abadayan. Agtulag. No, palubusan ni Ruben. No, talaga nga nagagar ni Elena. Apikit di na saan no pagsaya at ang dalakit di nga doa. Sungbat ni tatang ko. Nakitkedak Manong Robert nga nuwen ken mabalin ket saan. Jak kayat mapanawan digiti anak ko. Jak kayat nga sa bali ti mang tubay wenno mang disiplina mang padakkel kadakwada. Ngem no kontraek ti kalikagom amangan tarumaba manen ti sitwasyon. Isu nga kinaem kulatan digiti bibig ko ket saan akon nga nagbalikas. No di ket tung edlaeng tinsumbat ko iti singasing nga mapani di balasyo taaw ti asawa nga ni Elena. Blue House Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa digiti cottages adan pa iti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga komudar kada kayo ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian para iti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para iti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 000282. Blue House Beach Resort. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang mapapa-kasasarap.
marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products. At talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicy-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th Street, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan, Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark, Bridgestone, Camarin, North Caloocan, Primark, Arherton, Fairview, Quezon City, sa Uyo, Fairview, Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipahay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo, Fairview, Quezon City, ken Primark, Kasiglaan, Montalban, Rizal. Napatuloy nga rod, tinagbali na singasing ti kabsat ti asawa nga di balasyo taaw, Manong Robert. Naipag na ti papeles ni Elena. Agarup nga tati, upatagingga na ti mabulan, tilagip ko idi mapanin ni balasyo taaw tapno agtrabaho ti asawa. Dito'y nga, napanaklata nakipagpalubos no pa'y nakit-kit tiriknak, idi ipapano na. Ngamin ket, iyalaan da kano iti iyaya di iti anak ko. Nga iso ti mangkita ka nakwada nga. Mapan may tulod iti pagadalan ken masukon manipod iti pagadalan. Nagtutuloy met ti panangisingasing da nga mapanak makipagnaen. Iti mismo nga pagtaengan da. Ngem nagkitkedak latta. Gapo iti panang panpanunot ko iti masakbayan wenno sitwasyon ti amak. Nagmay maysa, Manong Robert. Kasta nga ron tinagbalin nga taray ti biyag kanyak. Ada ti asawa ki balasyo taaw, Manong Robert. Ada ti puder di kiti katugangak di kiti duangan nakko. Mapangkulat tayo da sarsarungkaran. Nga madadda nga ti amak ti sirserbiak gaputa agkapuy metten, Manong ko. Idagabsat ising singasing damanen. Ti panangala damit ting kanya ki balasyo taaw. Ti kabsat ti asawa, ken kastamit ten ti mismong asawa. Ken mabaling ka no nga, no maaladak ket, makaitugot ak ti maysa no kayat ko kadig ti anak ko. Dahito ti dakkel a problema Manong Robert. Ti sitwasyon ti amak, kasla mabalodak nga umanamong, no pay. Isuna ti mismo nga mangirupropir nga, awate kun ti jaya, ti nakaikamanga kang runane ti pagko. Saan met nga kaya ti asawak ti agbakasyon? Agingga nga saan nakkano nga umanamo nga mapan iti ayan na. Anya ti aramidek, Manong Robert. Pangasim, tulungan nak kumawin no, bagaan nak iti. Mabali na makalawlawag iti panunot ko. To'y pagayam mo, Robin.
Pagayam ko Rubin kasangwanan man nga pagsaritaan ta dito'y problema pagyamanan ta rin sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital at number 121 J. Flores Street, Lawag City. No, dari-krik na inyo ti Baguio Apo, mapalin nyo ti mapanagpakonsultar iti Dr. Mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti TMT Construction Company di 48A Kabungaan North, Lawag City. Laodin laing nga po ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin na kayo nga serbiyan ti TMT Construction Company. Babayan kay ni Honorable Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti EDT Marcos. Thank you very much by di Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawak Street iti Siyudad Tilawag. Babayan kay ni Engineer Neil Jose. Adanda po ka rin tinaling aircon technician tapno ornosen da ti problema ti aircon tilugan nyo. Maraming salamat, Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Spain. Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Thank you very much pa, iti John Floor Apartment, iti Barangay number 50, Butong, di Siyudad Tilawag. Babaeng kada Mr. Aurelio Fiesta Jr., kani Mrs. Florentina Dadula Fiesta, iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa, iti Cherylins Crispy Chicharon, nga may laklako, iti ground floor, iti San Nicolas Public Market, pakiramanan di Sabsabali pa nga putahe. Kukuha kinot matunan da Mr. Henry Vallador ken Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa iti Blue House Beach Resort iti Barangay 37, Calayab, Lawag City. Awisin na kayo apo nga mapan. Agakupar, agupa, kaditay cottages da tapno may kang kayo ti chance nga mga bak kaditi Blue House Beach Resort summer promo. Amin nga mapanapo iti biyang ti Blue House Beach Resort may kanda iti raffle coupon. Pilapan nyo di raffle coupon, isurat nyo tinagan, address, ti pirmayo apo, kayong kastamiten phone number. Maripa digito iti kada lawas nga pangabakan nyo kada iti dadakkel pa premyo. 200 pesos iti weekly price ken adapay apo iti imported canned goods ken t-shirts. Adan to bay maangay nga draw iti katingaan dito nga promo nga pagururayan nyo awin o pangabakan nyo apo kadidadakkel nga pa premyo. Endo na maangay ti grand draw into no bulan ti Mayo, ti first prize get 10,000 pesos, second prize 7,000 pesos, ken ti third prize 5,000 pesos ken adupay nga surprise nga pa premyo manipod kada Mr. Rexy Buyat ken ni Mrs. Nancy Buyat ken ti sibubukay la familyada nga agtagikwa iti Blue House Beach Resort. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon tilugan. Di kwati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tapnon kas tama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapnon kas ta
ag-condense isuna, then ag-misto ijenta evaporator na isya pinaglamiis na Mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisulti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket ada tendency na nga ag high blood isuna maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no ka Mang Robert. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka iti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka iti balayo when you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina di iti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di Siyudad Tiluwag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns sa babae kasta meten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na parang titipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Rubin, thank you very much. Iti panipatulod mo iti deti surat mo iti programa tayo tinapalabas. Among pagayam ko nukit kita kadadalik deti istorya tinapalabas mo nga iti agdama iti suti ng itunda iti problema. Saan niya napintas ti panangawat mo kaditi iduduras ti biyag di iti nakaikamanga. Tinagpanuray mo nga isuda ket agparparamag agpangpangas ken digiti nang limbes iti pamatim para kanya ka pagayam ko Rubin nga banag nga saan nga uri asinno nga adda pagturasan ti biag na talaga adda latamit pagbaliwan ti asta wenno pannakisama na inipada na tao nga kas kadagiti nakaikamangam anangarod ket adda makitan niya talaga nga nagdurasan da na isagot ka na kada kumamit pinagpanuray mo ijaya saan kuma nga nakapan edi balaso tao, edi damo na deti ipag muno saan da nga imbienes, tinagbaninda nga collateral, edi lute ti luteo or dagayo, di ba?
So kumamit ti pinagbalin mo nga, pangabrot mo, awan ti kasta nga, ano yun, no, hanas to. So di jay, ti madlaw ko, di offer da king ka nakapinpintas, nga mabanggamit ti balas yung tao. Ipalubos mo ka di pagayam ko nga, marakrak ti pamilya, maglalo ket nagpangta ni paket mo, ni Elena. Nga saan na sumangpet, agingga nga di ka umanamong nga mapamuda nunin ni Suna. Kaya't nga sa wen, napateg ka kinkwana. Napateg ka kini Elena nga asawa. Ta DJ nga ron ti puntunan. DJ ti puntunan nga saan na nga kayatin ti agawid no saan mo nga mapandanunen wenno pagustuhan ti awis da. Saan kami ito mababalaw nga maigawid kay ti biyang ni father mo gamata ulila ka nga rod iti ina. Nga iso na tinariingam nga amam, iso na pa yun ti inam. Gayin ko. Yeah? So nga, para kanya numaminsan apo ti sobra nga family ties, iti relasyon ti tunggal maysa, iti beneg ti pamilya, maysa nga tubeng iti panagduras. Kitain nyo apo iti Estados Unidos, no tawenen ti kastoy, no libere adan, maysa nga ubing nawayan, mabalinan ti sumina, mabalinan ti agsapol, or ma-require pa ti agsapol ang trabaho. Mabalin pa nga i-require di amana, inana, kaagupay di balay nga yan na. Ure kabagyan na, ure anak na. No, adan sapul na, papagaya. Ngayon kada tayo ngamin, teko na tayo na, pinagatas mo ni anak mo, pagatasim pa ni apukom. Aging ganat apukom tituod. So nga, kasla tubeng iti managduras, iti sobra apong family ties dagiti Pilipino. Para kanya pagayam ko, masapul nga tunuyam, ti kalikagum ti asawa. Saan nga ti amam, ti panpanunutem. Kaputa ure iso na nga mismo, ket idurun na kapay. Di mo nga min nadakamat dito no. Adakap kabagyan pa, di dinanang mo. Nga mabalin na pangipaisam ken ni tatang mo. Pagayan ko. Saan ka di? Iso nga, para kanya ka, saan mo nga limlimisen, dita panunot ken riknam, iti kunam nga, panagbaliw ti ugali digiti nakaib kamangam gaputa na dimmak nang dan. Silulukat net ti pagtengan yung pinatakder da. Parakin ka. At dapat tinaiyan mo kwartom. So nga, no siyak ti sika tungpalem ti kalikagom da. Amangan ti sumit ti paka establisaram ti mas na sesea tabiyag nga mabalin nga pakairanudan to ti dungdungwem nga amam. Detalaing para kanyak, gabot na kinitaw mo nga mangipaaya kiti pang magbaga para ken kay ti dito nga problema ang pagayam ko Rubin, politik tiyagyaman, iti panangipatulod mo, iti dito surat mo, iti programa tayo, tinapalabas. Dito nga rin papagayam nga pumakada kami, kada kayo, iti ayat yung nga nagbuya, iti programa tayo, tinapalabas. Dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz, iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Agyaman kam tingkay panagbuya. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket panakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.